Setu ma rekipe bigi farset. Ret eo din kaout 100 gramm tanavenoù sardin, pevar vi, 30 gramm keuz gwenn tev, un endivezenn vihan. Penaos ober ? Lakaat a ran ar vioù da virviñ, dek munutenn en dour. En ur volenn e veskan ar sardin. Gant ar c'hreuz gwenn. Meskañ a ran mat. E penn-dilhoù en diwezh e tidroc'han eizh tric'horn hir evit ober ar gouelioù. Troc'hañ a ran peurrest an endiwezh e tammoù bihan evit ober ar mor. Diskantañ a ran ar vioù. Troc'hañ a ran anezho e daou damm. Lemel a ran ar melen. Ouzhpennañ a ran anezhañ er volenn. Meskañ a ran mat. Farsañ a ran an hanteradoù vi gant ar meskaj. Plantañ a ran ar gouelioù en diwezh eno. Lakaat a ran ar bigi-vioù war ur mor tammoù endiwezh war un asied. Gallout a rafen implijout krank pe rietez e plas ar sardin.